Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aris Dianda Palevi Popejati, asal sekolah SMK Negeri 1 Lembue. Asal saya dari Sumatera Selatan, Kota Palembang. Alasan saya memilih kuliah di HTC karena ingin belajar dan ingin tahu dunia perhotelan dan kapal pesiar. Setelah lulus, saya ingin bekerja di hotel dan di kapal pesiar, yaitu di Departemen N&B Product atau Kitchen. Ayo gabung di HTC Madiun sekarang juga.